Заманда яҡты донъяла ҡараңғы күләгә кеүек бер бай йәшәгән ти. Бер кем дә уны үҙ исеме менән йөрөтмәгән. Ҡомһоҙлоғо, һаранлығы өсөн уны һаран бай тип кенә йөрөтөр булғандар. Берҙән-бер көндө йәрминкәгә барырға йыйына башлаған ти был бай. Иртүк торған да баш вата икән. Ҡарт, нығыраҡ аша, ҡарт. Юлығын асығырһың, ҡартым, асығыр. Яһар, ҡашыҡ бер ҙә. Яһайым, ҡарт, яһайым. Ҡара, һиңә әйтәм, юл аҙығы итеп нәмә алырға икән? Нәмә алырға тип ни? Һин ярлы ябағай түгелһең бит. Теләгәнеңде ал. Ана, көтөү-көтөү һарыҡтарың йөрөй. Һуй береһен. Ҡаҙан асып ебәрермен. Булмай, ҡарсыҡ. Кәме бит. 999 баш ҡына ҡаласаҡ. Һарай тулы ҡаҙ. Күптәнән ҡаҙ ите лә ашаған юҡ. Уй, ҡарт, уй, уй, үҙеңдән йәлләп ултырма. Булмай, ҡарсыҡ, булмай. Кәмей бит. 999 баш ҡына ҡаласаҡ. Һай, хикмәт! Үҙеңдән йәлләйһең дә ултыраһың ҡалай. Булмаһа, тауыҡ ҡына бешереп алайыҡ. Ҡурсы, ҡурсы, ҡарсыҡ. Бер тауыҡта һуйһаҡ, 999 баш ҡына ҡаласаҡ. Байыбыҙ тип торғанда ғына. Юҡ, йөрөй бирһендәр, ҡарсыҡ. Һис тә булмаһа, икмәк кенә бешереп һалайым. Мейесемде яғайым да, бер бот он индерәйем. Бер бот? Юҡ, юҡ. Һин нәмә? Шулай уҡ 999 ғына ботон ҡаласаҡ. Булмай, булмай, ҡарсыҡ. Улай булғас, нишләйбеҙ һуң, ҡарт? Үҙем дә шуға баш ватам шул, ҡарсыҡ. Үҙемдән ризыҡ алмайынса, йәрминкәгә нисек барып ҡайтырға икән? Яһ әле, тағын берҙе. Сәй башты эшләтеп ебәрмәҫ микән? Бирәм, ҡарт. Ҡояйым, ҡоям, ҡарт. Һыуы етерлек. Ҡарт. Әллә Дәүләтбайға барып киләһеңме? Кисә Гөлйамал минең бабай ҙа йәрминкәгә йыйына тине. Бәлки икегеҙ бер баштан булырһығыҙ? Ә? Дөрөҫ, ҡарсыҡ. Ҡайһы саҡ һинән дә аҡыллы һүҙҙәр сығып ҡуя. Иҫән һау-ғынамы, бала-сағаларың, йорт-ҡураң, әбей-сәсә, ата бабаларың? Иншалла, иншалла. Фатиха, Фатиха. Аллах акбар. Хуш, күрше. Ниндәй йомош менән килдең, күрше? Нимә тинең әле? Эйе. Бына нәмә, күрше. Мин һинән берәй аҡыллы кәңәш һорап килгәйнем бит әле. Аҡыллы кәңәш тиһең икән. Ярай, ярай, уны ни ҡулдан килһә мин әйтәм, биреп ҡарарбыҙ инде, биреп ҡарарбыҙ. Дәүләтбай күрше. Йәрминкәгә һине лә бараһың икән тип ишеттем. Эйе, барырға тип торам шуны, барырға тип торам. Мин дә бына йәрминкәгә барырға йөрөймен. Эйе. Һорауым шул ине. Кәңәшең инде, кәңәшең, эйе. Дәүләтбай күрше. Юл аҙығы итеп нәмә алырға икән? Нимә? Эйе. Күрше, күрше, күрше. Шуға ла баш ватып, шуға иҫе киткән икән. Нәмә тиһең? Бына нимә? Ана теге ярлы Зиннәттең тотта һуңғы ҡаҙын һуйҙырҙы. Ул Зиннәт йәрминкәгә барамы? Бара, бара. Әле кисә кистән генә кереп, мине йәрминкәгә ултыртып алып бармаҫһың микән әле тип һорап сыҡты. Бына рәхмәт, Дәүләтбай. Былай булғас, бергә-бергә барабыҙ инде. Шулай инде, күңелерәк тә булыр, күңелерәк тә булыр. Бергә-бергә барыбыҙ, күңелерәк тә булыр. Ярай, мин Зиннәткә барып киләйем әле. Ярай, һау бул, һау булып ҡына тор. Ярай, ярай, ҡара әле, ярай, кәңәшең өсөн рәхмәт һиңә, рәхмәт һиңә, Дәүләтбай. Әйе, әйе, бергәләп, бергәләп. Күңелем, Күңелем, әйе, шулай. Хуш, хуш булып, хуш күрше, хуш. Алмасылардан алмашайдар, Карбуздан улар бит ашай алмайҙар. Байҙар күмәк кенәүә, мин бер үҙем тотоп тағнайы, улар бит ашай алмайҙар. Ҡара әле, Зиннәт. Һин дә йәрминкәгә бараһың икән тип ишеттем. Һин иҫәнлек һаулыҡ һорашырға ла онотоп киттең ахырыһы, бай. Иҫән һау ғынамы? Йорт ҡораң, бала сағаларың, әбей сәсәң, әйе, нәҫел ырыуың, ата-бабаларың иҫән һау ғынамы, мал тыуарҙарың. Һәйбәт, Ай, һәйбәт, ара, рәхмәт, яр. һәйбәт. Әссәләмү ғәләйкүм. Әссәләмү ғәләйкүм. Һаумы, бай? Әссәләмү ғәләйкүм. Һаумы. Әйҙә, рәхим ит, бай. Әйе. Ярай, онотоп та, онотоп та. Ебәрһең шул, әйе. Йә бер доға ҡылып бир. Алайыҡ. Ау. Аллаһу Аллаһу әкбәр. әкбәр. Хәле бына һинең йәрминкәгә барыуыңды ишеттем дә, йүгереп килеп еттем әле. Әйе, әйе, бергә, бергә барыбыҙ инде, әйе, бергәрәк күңеллерәк тә булыр. Өсәүләп. Әйе. Барырбыҙ, һар, бай, барырбыҙ. Әйе. Барырбыҙ. Ҡара әле, Зиннәт күрше. Ә? Теге юл аҙығы итеп, һин теге ҡаҙыңды һуйырһың инде. Әйе. Ҡара әле, бай. Минең ҡаҙым берәү генә ине бит әле. Ох, Алла, берәү генә тип ни? Үҙ тамағыңдан үҙең йәлләп тормаҫһың инде. Ир кешегә бер ҡаҙ нәмә ул? Эй, табырһың әле, табырһың. Унан һуң ул бит 2 сәғәтлек кенә юл түгел. Уныһы ас йөрөп булмай. Уныһы шулай ҙа ул, бай. Һаң? Ҡара әле, һар, бай. Шуны әйтәм әле. Әллә һинең генә берәй ҡаҙҙы һуябыҙмы? Ана бит улар һинең күпме? Бер көтөү. Ә? Йә, бай, нишләйбеҙ? Уныһын мин уның уйланам инде ул уйлауын. Әйе, мин әйтәм. Шулай шул. Мин әйтәм бер Зиннәт күршене ҡаҙ ите менән йыларға ине тип уйланым, уйланым да. Әйе. Мин әйтәм, уттай күршеләр бит. Шулай шул, шулай, шулай. Уйланым, уйланым да. Ҡара әле, Зиннәт күрше, унан һуң мин уны уйматҡа алдым инде. Ниңә, күрше? Ниңә тип ни? Үҙең уйлап ҡара әле, Зиннәт күрше. Һин бит башлы кеше. Ана, бүрек кейеп йөрөйһөң. Бына һин үҙең уйла. Минең 1000 баш ҡаҙым бар. Әгәр ҙә береһен һуйһам, 999 баш ҡына ҡаласаҡ. Ә һинең ни бары? Бер генә ҡаҙ. Эйе, бер генә ҡаҙ. Эйе. Шулай, урыҫтар әйтмешләй, ни утара түгел, ни полтора түгел. Ә һинең бары бер ҡаҙ. Ни утара ла, Ни полтораһы ла юҡ. Эйе. Ә унан һуң бит беҙ һине атта ултыртып барабыҙ. Ярай, бай. Күндерҙең. Ҡуйырмын. Ай! Әйҙә, бер ҡаҙ икән, ҡайҙа килеп, ҡайҙа китмәгән. Ай, афарин, егет тә инде үҙең. Ярай, улай булғас, шулай итербеҙ, әҙерлән, яраймы? Ярай. Барырбыҙ, бай. Әҙерлән. Ярай. Зиннәт атайҙың һуңғы ҡаҙын һуйҙырып алып, Һаран бай, уның күршеһе Дәүләт бай, ҡаҙ эйәһе Зиннәт ағай өсәүләп йәрминкәгә сығып киттеләр. Көн буйы барҙылар былар. Кис ҡунып китергә тип, бер ауылға туҡтап, бер кешеләргә фатир һорап инделәр. Йәгеҙ, байҙар! Ятышайыҡ! Юлдан бик арыҡты. Шулай итербеҙ. Ҡара әле, ҡара әле. Зиннәт ҡусты, ҡара әле бик. Асыҡтырҙы бит әле. Ашап алырға ине мин әйтәм. Башта ашап алайыҡ. Сабыр, сабыр, байҙар, сабыр. Сабыр итегеҙ. Әйҙә, ҡара әле. Бик асыҡтырҙы бит Зиннәт. Юл алабыҙ бит. Уф, Алла. Әйҙә. Әйҙә, ҡайҙа бир әле. Әйҙә, бында ҡуй әле, бында ҡуй. Ҡара әле. Ҡарағыҙ әле. Әйҙә, әйҙә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әйҙә, әйҙә, ҡайҙа. Ҡайҙа ҡаҙыңды килтер әле, әйҙә. Әйҙә, әйҙә. Ярай. Әйҙә, бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әйҙә. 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 Бына ал әле. Бына ал әле. Ал әле бысағыңды. Кил әле. Тот әле. Ҡара әле. Ҡара әле. Сабыр, ҡара әле. Сабыр, бай. Тороп тороғоҙ әле. Минең башҡа бер уй килде. Ниндәй уй тағы ла? Хәҙер байҙар йоҡларға ятышайыҡ. Кем дә кем иң һәйбәт, иң матур төш күрә, иртән саҡ ошо ҡаҙҙы шул кеше бер үҙе генә ашар. Ризаһығыҙмы? Нисегерәк була инде ул? Ярай, улай булғас. Ҡара әле, бик асыҡтырҙы бит әле, ҡара әле, күрше. Ҡара әле, ҡара әле, Юлдыбай ағай. Ҡара. Юлдыбай ағай. Ятыр алдынан һимеҙ ҡаҙ ашаһаң йоҡлап булмаҫ. Бына ятыр алдынан ошоларҙы ғына ашағыҙ ҙа йоҡлашайыҡ. Иртән саҡ кем яҡшы төш күреп һөйләй, бына ошо кеше ҡаҙҙы ашар. Ярай. Әйҙәгеҙ, ятышайыҡ. Ярай инде улай булғас. Ярай, нишләмәк кәрәк инде. Әйҙә, бай. Ят. Ярай. Ят, тор. Йә, ятыштығыҙмы? Ятышаһығыҙ. Бөтәһе лә риза булып йоҡларға ятҡандар. Ләкин береһе лә йоҡлай алмай икән. Үҙемә генә был ҡаҙҙы ашарға икән. Был ҡаҙҙы бер үҙемә генә ашарға ине. Нисегерәк итеп алдарға? Шәберәк төш тураһында уйлап ята торғас, былар таң алдынан ғына йоҡлап киткәндәр. Хужа өйҙәме? Киттек, Юлдыбай ағай, мин һине алырға килдем. Әгәр һиңә оҡшаһа, бөгөндән башлап ошонда торорһоң. Артҡанда булған икән. Я, кемдәр, ниндәй төш күрҙе? Күрмәй булам тимен инде. Төштөң ниндәйерәген күрҙек әле. Шулаймы? Бына бөтөгәнен күрҙек әйе. Әле. Я, кемдән, кемдән башлайбыҙ улай, һа? Кемдән? Булмаһа, Юлдыбай ағай. Һин иң оло кеше, һин башлап ебәр әле. Әйе, Юлдыбай ағай. Үҙең башлап ебәр әле. Әйе, әйе. Эх, юлдаштарым. Мин шундай һәйбәт, матур төш күрҙем. Үҙ өйөмдә йомшаҡ, мамыҡ мендәр өҫтөндә ултырам имеш. Шунан, шунан, шунан. Шул ваҡыт мин һеҙгә әйтәйем, бер кеше пар, толпар ат еккән кеше минең ҡапҡа төбөнә килеп туҡтаны ла. Тигән буламы? Юлдыбай ағай, мин һине алырға килдем. Бына әле. Әйе. Шунан һуң мин тегеләргә ҡаршы сыҡтым. Әйе. Теге кеше миңә әйтә: "Әйҙә, киттек, Юлдыбай ағай", тием. Шунан һуң мин һеҙгә әйтәйем, ултырҙыҡ та. Киттек. Китеп тә барҙы. Бына әле. Шунан. Ул донъяны мин һеҙгә әйтәйем. Теге кеше беҙҙе туп-тура ожмахтың үҙенә алып барҙы. Әйе. Ул донъяны мин һеҙгә әйтәйем. Шунан. Әкиәт итеп һөйләп тә, алтын ҡәләмдәр менән яҙып та һөйләп бөтөрлөк түгел. Шунан, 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 шунан. Шунан мин һеҙгә әйтәйем, ҡараһа. Һырға-һырға булып үҫкән хөрмә еләктәре, ҡыҙарып-ҡыҙарып бешкән алмалар. Шунан. Хушбуй еҫе сығып аңҡып торған сәскәләр. Шунан, шунан, шунан. Шунан әллә ниндәй емеш ағастары, ә ул ағастарҙа аҫыл ҡоштар һайрау тауышы ишетелеп тора. Шунан һуң теге кеше, Нимә? Теге кеше миңә әйтә: "Юлдыбай ағай, әгәр ҙә һиңә бында оҡшаһа, бөгөндән үк һин бында ҡала алаһың", ти. Бына әле. Шунан, шунан. Оҡшамаған ҡайҙа инде ул? Бына бит мин ниндәй матур һәйбәт төш күрҙем. Һәйбәт, һәйбәт. Юлдыбай ағай бик һәйбәт. Һин, Зиннәт, Әйе, әйе, әйе. Кил әле бында, кил әле, кил. Мин Юлдыбай ағай, төш күрҙек. Юлдыбай ағай, мин һуңынан һөйләрмен. Бына башта Дәүләтбай ағай һөйләһен әле. Шулай тиһеңме? Әйе, һуңынан һөйләрмен. Әйҙә улай булғас. Йәле. Һөйләйем. Әйе. Ярай улай булғас, һөйләйем, әйе, һөйләйем. Эй, егеттәр, бына мин төштө күрҙем икән, күрҙем. Беләһегеҙме, мин төшөмдә бөгөн төндә, әй бит, толпар атҡа менеп остом бит, әй. Һай, мине был толпар алып менеп китте. Һай, китте. Шунан бер заман осабыҙ, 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 ҡараһаҡ, бик күп халыҡ йыйналған. Шунан ярай ҡарайым, бөтәһенең дә кейемдәре ниндәй затлы бай кейемлеләр. Шунан былар мине күреп ҡалдылар ҙа, ҡарағыҙ әле! Эй, ҡарағыҙ әле! Беҙгә бит Дәүләтбай үҙе килгән тиҙәр бит. Шунан инде мине ҡосаҡлап тороп алдылар ҙа, арҡамдан һөйөп, ҡулларына күтәреп алып, мине алып киттеләр. Ҡайҙа тип уйлайһығыҙ? Ҡайҙа? Һый хөрмәт әҙерләнгән өҫтәл артына. Шунан һуң ҡарап торам, ҡарап торам, бер яғында бер вәзир, икенсе яғында ошолай иттереп, елдәрен һелпетеп тора. Бына шул тиклем. Шунан инде хур ҡыҙҙары кеүек сибәр, сибәр, сибәр матур ҡыҙҙар хәҙер миңә ашамлыҡ килтерә башлағандар, эйе. Башта тәүгеһен ашап ҡараным, бик тәмле булды. Шунан һуң асыҡҡас үҙегеҙ беләһегеҙ инде, асыҡҡан бит инде. Шунан икенсеһен килтерҙеләр. Эй, ашайым, эй, ашайым, эй, ашайым. Тәмлелеген беләгеҙ, тәмлелеген. Шунан һуң инде хәҙер уйлай төштөм. Туҡта әле, мин әйтәм, бында һый-хөрмәт бик күп. Ә һуң ҡарағыҙ әле, бында бит бер нәмә етешмәй тим. Шунан нимә етешмәй һуң әле тип уйлаһам, бәй, иҫемә төштө бит. Бына әле. Уйлап, уйлап таптым бит, күгәрсен һөтө генә етешмәй. Шулай тип уйлап та өлгөрмәнем, таптылар, әй, таптылар. Күгәрсен һөтөн дә килтереп ҡуйҙылар. Бына әле. Бына эсәм бит. Бына эсәм. Шунан инде вәзир әйтә, ти, беҙҙең ҡыҙҙарҙың бейегәнен күргәнегеҙ юҡтыр әле, ти. Бейетеп күрһәтәйек һеҙгә, ти. Буламы ни, мин әйтәм. Була, ти. Шунан шул тиклем инде. Эй, матурлығын күрһәгеҙ. Эй, сибәр һылыу ҡыҙ төштө лә орсоҡ кеүек, орсоҡ кеүек өйрөлөп, өйрөлөп бейей башланы алдымда. Бына йәмәғәт, бына йәмәғәт. Бына, бына мин ниндәй төш күрҙем, эйе. Бындай төштөмө? Донъяла, донъяла, донъяла бер кемдең дә бер ваҡытта ла күргәне булмағандыр. Бына, бына ошондай төш күрҙем, йәмәғәт. Эйе, ағайҙар. Һеҙ әлбиттә икегеҙ ҙә бик һәйбәт төш күргәнһегеҙ. Мине ошонда йоҡлатып ҡалдырып, берегеҙ ожмахҡа китеп барған. Туҡтале, туҡтале. Икегеҙ, икенсегеҙ толпар атҡа атланып, һауала осоп йөрөгән. Шулай, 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 шулай. Былар, мин әйтәм, ул тиклем һыйлы ергә барып эләккәс, мин әйтәм. Эйе. Ашап, һыйланып, туйынып ҡайтырҙар әле, тип. Шунан? Шунан, өҫтәүенә мин әйтәм, ҡаҙҙың да боҙолоп китеүе бар, өҫтәүенә асыҡҡан да. Ошондай һыйлы ергә барып эләккәс, моғайын туйынып ҡайтырҙар әле, тип. Эйе, эйе, шулай инде, шулай, шулай. Мин ни, мин ни, ҡаҙҙы бер үҙем генә ашап ҡуйҙым. Нимә? Эйе, бына һөйәктәре ҡалды, кимерегеҙ. Кимерегеҙ, кимерегеҙ. Быны ишеткәс, Һаранбай менән Дәүләтбай Ауыҙҙарын асҡандар да бер һүҙ ҙә әйтә алмай, бер-береһенә ҡарашып ҡатып ҡалғандар ти. Шулай итеп, ике һаран байға ҡаҙҙың Зиннәт ағайҙан ҡалған муйынын кимереп кенә ас йөрөп ҡайтырға тура килгән ти.